Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warxa sukuni, warxa xanta, are gambana ko. Ewa, i ga na dango na salli annabi maxa sallallahu alaihi wasallam, kisi a do neme ga annabi ɲimme ke be maxa. Annabi ɲimme ke be, Allah subhanahu wa ta'ala ga da xay kati duna mu mancu. Annabi ɲimme ke be ga di i dina laga na timandi. Annabi ɲimme ke be o ga tere na tere killen kamma. Annabi ɲimme ke be noxu du xullen geni. Annabi ɲimme ke be a ga duna mu mancu mulla. Alhamdulillah rabbil alamin, tigiyen Allah danga. Annabi ɲimme ke be ga dalilen kinoya. A ti wumutonin curon aljanna. Maganta ɲa sere be ga na bara. I ti faren danga sallallahu alaihi wasallam. Ko xamballa ron aljanna. A ti be ga na suke di ke faren bakenga, a na ro aljanna. I be ga ni ke faren kuta, a na ro jahannaba. Allah ga no tanga, Allah ga no kisi. Are maramu, a yaxini be ni ga dononga. O na ko xadanga nanti, Allah subhanahu wa ta'ala, a digan xanne ɲantere gambana ko kamana. Allah subhanahu wa ta'ala to danga, innamal mu'minuna ikhwa. Mu'min ni tun axini ɲa, fa aslihu bayna akhawaykum. Har xa a xa xo men naxan surondi. Donc Allah digan xanne ɲani. Allah subhanahu wa ta'ala to danga, ya ayyuhan nas, ya soro, inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. A ti xa taga, ya ayyuhan nas, ya soro, inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. A ti xa taga, ya ayyuhan nas, ya soro, i xa taga, min dhakarin wa unsa, yugu bane a do yaxun bane. Wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila, i na ri na xa taga xabila xabilini. I na xa fat fat bakami, i na kuɲa fondinu, i na kuɲa fonkulu, i na kuɲa soniko, i na kuɲa fullu. Lita'arafu, kudo xana metu. Inna akramakum inda Allahi atqakum. A ti, xasu fo dere, xasu fo kallangunte. Ken sere be ga n xon xa kan Allah ya. Amet ke xulle ɲande ke an ke kamang. Amet ke depe ɲande ke an fo gille ke ana kamang. A ti inna akramakum inda Allahi atqakum. Xasu fo kallangunte. Xasu fo dere ni sere be ga n xotan kan Allah ya. Yalukun gambana ko are won man duku. Yalukun gambana ko dimondo won man duku. Won man duku ganta Allah diga kan ke diga. Allah ke be goro taga. A go kerni, a go wullunu, a go ron aljanna, aljanna ga kitenga, jahannam ga kitenga, arsaxe ga kitenga, ga sikki hadamare men pisu. Wona tun nan gambana ko fet fo bure de, soro ko andra fo bure, man sigi gar jag fo bure, bawo is faban lada, faban gille, faban dambe, faban lada, faban gille, faban dambe. Axa faban lada ke do faban gille ke. Soro ke ko lenkiriyen kane, o ku bangiyen kane, kengen ko Makka kafir ninga, i ti kun faban lada ɲa, i kun faban dambe ɲa, i kun faban kille ɲa. Silamaxu ke geri, silamaxu ke di na faban lada ni ko a kara. Ana